І мы таксама. У Менску туга пора. Лявон Антонавіч, Лявон Антонавіч. Стало не убачить, там композиция. Логично. Дзякуем Богу, што сёння мы можам не толькі адкрыта гаварыць, але таксама паставіць помнік тым людзям, якія самаахвярна ўсё жыццё служылі справе адраджэння беларускага народа, справе барацьбы за яе незалежнасць. Сёння тут мы прыйшлі, каб аддаць пашану тым, дзякуючы тым, каму гэты акт 25 сакавіка быў магчымы, братом Луцкевічам. Гэта вось і ёсць пачатак нашай гістарычнай памяці. Імя іх і тое, што зрабілі, будуць жыць заўсёды ў народнай памяці беларусаў. Мне прыпаў вялікі гонар і шчасце якраз папасці на гэту вялікую ўрачыстасць і пакланіцца перад нашымі папярэднікамі, тымі, што будавалі БНР. Мы А где штатив?